أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дуниялалъул рокъоб талихӀги, ахираталда хвасарлъиги нилъее гьечӀо, нилъ кигӀан ургъананиги, нилъ кигӀан хадур лъугьананиги, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нахърилълъиналъулъ гурого. Бечедалги гӀемер рукӀуна, гӀемерал рихьана, дуниял кьулаги рихьана, амма талихӀ бихьичӀо гьезулъ. ТалихӀ букӀуна, цадахъ исламги кквезе кӀванани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нухдасан инезеги лъанани. Элъ нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда гӀемер бакӀазда васият гьабулеб буго, насихӀат гьабулеб буго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нахърилълъа абун. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги жив мутӀигӀлъарав чиясда кӀудияб талихӀ, кӀудияб хвасарлъи батанила абун. Гьединго цоги Къуръаналъул аяталда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. Жив мутӀигӀлъарав Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги, Аллагьас эв лъугьине гьавила алжаналъуве, жинда гъоркьан алжаналъул гӀорал чвахулел. Хадуб абулеб буго Аллагьас: ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Амма Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги жинца мугъ барав чи, гьезие мутӀигӀлъичӀев чи, Аллагьас гьесие гьабизе буго кутакаб гучаб гӀазаб. Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъе абун, Къуръаналъ, Аллагьас Къуръаналда 40-ялде гӀагараб аяталда нилъеда насихӀат, васият гьабулеб буго, 40-ялде гӀагараб аяталда. Нуж аварагасе мутӀигӀлъе, нуж аварагасда нахърилълъа, нужеца аварагасул нух ккве абун, гьеб 40 аяталда нилъеда васият гьабулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда. Гьеб аварагасе мутӀигӀлъиялъул, аварагасда нахърилълъиналъул цо тайпа ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама суннат цӀуни. Аварагасул суннат кквей. Гьаб суннат кквей къиямасеб къо тӀаде гӀагарлъанагӀан, къо анагӀан, лъагӀел анагӀан гӀадамазда гьоркьо дагьлъизе буго, дагьлъулебги буго гьеб. Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьума абулеб буго: ما يأتي على الناس من عام إلا أحدثوا فيها بدعة وأماتوا سنة. ГӀадамазе бачӀине гьечӀо лъагӀел, цӀи-цӀияб лъагӀел бачӀанщинахъе гӀадамаз тӀаде цӀияб бидгӀаги бакизабун гурого, аварагасул суннатги хвезабун гурого. حتى تحيا البدع وتموت السنن, хӀатта ахиралда ккезе буго иш, бидгӀаби чӀаголъизе руго, суннат чӀунтизе буго. Гьеб жакъа нилъеда бихьулеб буго. Чанги-чанги жо, нилъеца бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жинде кӀвар кьезе ккарал гӀадинал бакӀаздагицин, цо хӀалица гьабиза гьабун гӀадин гурого, аварагасул суннат цӀунизе гӀадамаз яхӀ бахъулеб гьечӀо. Нилъ руссун руго гӀадатазде. Гьеб буго Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьума абулеб жо. ЛъагӀел анщинахъе, цо-цо лъагӀел анщинахъе бидгӀаби чӀаголъизе ругила, суннат хвезе бугила. Гьанже элъ дие жакъад дида берцинаблъун бихьана, лъикӀаблъун бихьана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама гӀадамаз кӀочене толел ругел суннатазул ракӀалде щвезабизе. Аварагасул рехун тарал суннатазул бицине. Щал кколел аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рехун тарал суннатал? Гьел ккола аварагас гьабулеб букӀарабниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, абурабниги, яги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, асхӀабзабаз гьабулеб бихьун, аварагас тӀад калам гьабичӀого тӀад рекъон чӀун, гъолда мукӀурлъарабниги, гьебги аварагасул суннатин абула, щайгурелъул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀад рекъон вугелъул гъолда гъодин букӀиналда гъодин гьабиялда. Гьел аварагасул яги асхӀабзабаз гьарулел рукӀарал жал, яги бицарал жал гӀадамазда гьоркьо гьаричӀого тей тӀибитӀун арал. ГӀам гьабун абунаниха, Гьал жакъасел суннатал рехсараб мехалъ кӀочон тарал суннатал цо-цо чагӀазда ккезе бегьила жинца гьабула гуро гьебила абун. Гьаб хал гьабула рехун тараб аварагасул кӀочезе тараб суннатлъун хал гьабула гӀемерисеб халкъалъ гьабулареб жо. Цо кӀиго чияс гьабунин абун гъоб гьабулеб суннат кколаро халкъалъ. Гьанже ГӀирбад бину Сарият абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, цо къоялъ нижее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вагӀза гьабуна. Гьеб вагӀза гьабураб мехалъ нижер бадиса магӀуги чвахана, ракӀалги цӀакъ кутакалда къварилъана. Нижеца абуна: «Я Расулаллагь, я Бичасул Расул, гьаб дуца жакъад гьабураб вагӀза къо лъикӀ гьабиялъул вагӀза гӀадин ккана нижеда. Нижее щай дуца васият гьабулареб, дудаса хадур ниж кин рукӀинел?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, васият гьабулеб буго гъозда: «Усикум битакъваллагьи ва самгӀи ва тӀагӀа». Дица нужеда васият гьабулеб буго, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа. Дица нужеда васият гьабулеб буго, нуж тӀад таразе мутӀигӀлъе. «Ва ин кана гӀабдан хӀабашиян», хӀабашияв лагъ тӀаде ккананиги. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Фаиннагьу ман ягӀиш минкум багӀди фасаяра ихтилафан касира». Дидаса хадуб нужер гӀумру кьурав чиясда бихьила гӀемерал ихтилаф, гӀемерал данде ккунгутӀиял. Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ: «ФагӀалайкум бисуннати ва суннати ал-хулафаир рашидин ал-магьдийина». Гьединаб заман тӀаде щвараб заманалъ нужеца тӀачӀи гьабе дир суннаталда, дир нухалда. Гьединго тӀачӀи гьабе дир ритӀухъал хулафаал, ункъавго халифа, гьезда хадусел гьел асхӀабзабазул нухда тӀачӀи гьабе нужеца. «Фатамассаку бигьа ва гӀадду гӀалайгьа биннаважиз». Нужеца гьеб дир нух ккве, дир асхӀабзабазул нухги ккве, нужеца гьеб ккве гьадинго гуро ракьандасан гӀусаз. ГьедигӀанги цӀакъ ккве абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. «Ва ийякум ва мухӀдасатил умури», нужги цӀуна тӀаде раккизе ругел бидгӀабаздаса. Нилъер заманалъ бидгӀаби щал? ГӀадаталха. Аварагасул нух лъалеги буго. ШаргӀалъул нух букӀин бичӀчӀунги буго, бугонаниги аздасан хӀинкъун, доздасан хӀинкъун, шаргӀалъул гуреб, аварагасул суннат нух гуреб жо гьаби, гьале гъоб аварагас абулеб бугеб бидгӀа. Хадубги абулеб буго аварагас: «Фаинна кулла мухӀдасатин бидгӀа, ва куллу бидгӀатин далала». ХӀакълъунго, тӀаде хӀадис тараб, тӀаде баккарабщинаб жо аварагас жиб гьабулеб букӀинчӀеб, жиб шаргӀалда дандеги кколареб, гьеб жо бидгӀа бугила. КинабгӀаги бидгӀа къосинги бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадица. Гьанже рачӀа цо-цоккун рехсей гьабизе нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀочене тараб яги рехун тараб суннат. ТӀоцебе нилъеда гьоркьоб бищун цӀакъ цӀикӀкӀун гӀемер букӀунеб, гӀемер дандчӀвалеб гӀадинаб жо — салам кьей. Салам кьей. Салам кьей аварагас гӀемерал хӀадисал руго саламалда хурхун. Гьелъ бусурбабазда гьоркьоб рокьи-хинлъи баккизабулила, цоцазе рокьизарулила. Цинги гьеб салам кьеялдалъун цоцазе дугӀа гьабураб мехалъ, гъоз дугӀа бугелъулха салам кьей, данде малаикас дугӀа гьабулила. ГӀемер жо бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салам кьеялда хурхун. ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Анна ражулан саала набийя, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, айюл ислами хайрун?» Я Бичасул Расул, бищун лъикӀаб ислам щибин кколеб цӀехолеб буго аварагасда. Аварагас абулеб: «ТутӀгӀиму тӀагӀама ва такъраъ ас-салама». Гьеб бищун лъикӀаб ислам бугила дуца тӀагӀам кьей. Кваназе чи ахӀи рокъове, гьудул-гьалмагъ ахӀи, мадугьал ахӀи. ЭбелтӀемен цадахъ вукӀа, диналъ вукӀа вац ахӀи, гьобол ахӀи, гъосе тӀагӀам кьей. Ва такъраъ ас-салама, гьединго дуца салам кьей, гӀала ман гӀарафта ва гӀала ман лам тагӀриф. Дуда лъалесеги лъаларесеги салам кьейги бугила. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Хадуги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла тадхулул жанната хӀатта туъмину». Нуж алжаналъуве лъугьинаро иман лъечӀого. «Ва ла туъмину хӀатта тахӀаббу». Нужер иманги букӀинаро, иманги лъеларо нужеца, нуж цоцазе рокьичӀого. БукӀине ккола иман лъеларо нужеца гьедин. «Авала адуллукум гӀала шайин иза фагӀалтумугьу тахӀаббабтум». Дица нужеда малъилищ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо жо, гьеб нужеца гьабуна нуж цоцазе рокьулел. «Афшус-салама байнакум», нужедаго гьоркьоб салам тӀибитӀизабе. Салам кье хӀал кӀвараб къадаралъ. Нилъеда аварагас малъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цадахъ унего кӀиго чи, Гьоркьобе гъветӀ ккана, гьоркьобе къед ккана, кӀиде рикьун ана, дандчӀун цӀидасан салам кьела цоцазе. Ну, гьедигӀанги абулеб малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъеда хӀадисалъ абунаха, салам кьей лъалесеги лъаларасеги. Гьеле гьеб буго жакъа нилъеца абулеб аварагасул кӀочон тараб суннат. Лъаларасе салам кьей нилъеда кӀочон тун буго. Лъаларев чиясе салам кьей нилъеда хутӀун буго гӀицӀго цохӀо мажгиталда. Щайгурелъул нилъеда лъала мажгиталде щвараб мехалъ, бисмиллаги бахъула, салаватги битӀула, тахӀиятги бала, саламги кьола. Лъалев чи вукӀа, лъаларев чи вукӀа гъожани. ХутӀараб бакӀалда нилъеца салам кьоларо гӀемерисев чиясха. Нужецаго хӀалбихьеялъул. Тукада мисалалъе букӀуна рахун чӀун жамагӀат чагӀи, тукаде рачӀарал. ТӀаде вачӀуна цояв, щибниги калам гьабуларо. Цо вихьана лъалев, аскӀове ун салам кьола гъосие. Именно гъосие. Гъол цогидал бусурбабиго гурел хӀисабалда. Гьеб жо буго нилъеда кӀочон тараб аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀатта жеги гъо лъаларев чиясе салам кьураб мехалъ, дирго ккараб жоха шагьаралда, нилъ цоцазда лъалищин цӀехана гъосида. Лъаларо, мун бусурбанчи вуго, дунги бусурбанчи вуго. Базаралда салам кьураб заманалъ. Кин бугониги, гъов вохана салам кьеялдаса. Бокьана гъосие жиндие салам кьей. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсана ахирзаманалъул гӀаламатаздасан бугин лъаларев чиясе салам кьечӀого тей. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن من أشراط الساعة أن يسلم الرجل على الرجل لا يسلم عليه إلا للمعرفة». Ахирзаманалъул гӀаламатасан бугила чияс цояс цоясе салам кьей, лъаларесе кьечӀого тун. Салам кьелила гӀицӀав лъалев вукӀиналъе гӀоло, лъаларезе кьечӀого тун. Гьелъ гьеб аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго гьабизе нилъеда рекъола. Цинги хӀадисазда тӀахьазда бицун рехсей гьабун бачӀараб жо къойда жани чанго-чанго чиясе, гьадигӀанаб къадар чиясе салам кьун гьелъул бугеб хиралъи бицун. Гьанже хадусеб аварагасул кӀочараб суннат. Гьаб дица тӀаса бищана нилъеда гӀемер дандчӀвалел гӀадин, нилъеда къойда сордо-къо жани гӀемер кколел гӀадин жалазулха. ГӀемерисеб нилъер дандчӀвалеб жо букӀуна кванай, къойда жани нилъер чанго нухалъ гьабулеб. Гьеб бакӀалда кӀочараб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккола килщал чӀикӀи. Килщал чӀикӀи. Жакъад гьеб жо килщазда рикӀкӀизе чагӀал ратани гурого, кванан хадуб килщал чӀикӀулел чагӀи дунги хутӀаралги гьечӀо. Амма букӀине, гьеб аварагасул суннат чӀаго гьабизе буго жакъад бицунеб бугеб, дицаги хутӀаразги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أكل أحدكم فلا يمسح يده حتى يلعقها». Нужеца, нужер цояв кванараб заманалъ жиндир кверал рацӀцӀугейила, яги цоги буго риваят, кверал чуругейила, жинца кверал чӀикӀун гурого. ХӀадис бицараб буго Бухариясги Муслимицаги. Гьединго аварагасул кӀочараб суннат буго кванда аскӀо, кванан хадув нилъеца нилъер тарелка, гъадаро, гьеб чӀикӀунгутӀи. Дида лъала, ракӀалда буго. Чанги-чанги нижеца гъозда абулаха цересел умумузул гӀалимзабила абун. Гьел чагӀаз хъулухъчагӀи рукӀа аскӀо, хӀакимзаби рукӀа батӀалъи гьечӀого, гьез гьеб тарелка чӀикӀулеб букӀана. ЧӀикӀунин абун, гъозул кигӀан дагьабниги къадру-къиматги гӀодобе ккечӀо, гъо чагӀазда аскӀо къадру борхун гурого. Гъодин букӀун аварагасул суннат цӀунараб заманалъ. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб, Муслимица жиб бицараб. Нижеда Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижеда амру гьабунила кванараб гъадаро чӀикӀизе. Хадубги абуна гъос: «فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة». Нужеда лъаларила нужер кинаб тӀагӀамалъулъ баракат цӀикӀкӀун бугебали. Доб кванан тарабищ, яги гъо гъадаралда рекӀун хутӀараб, чӀикӀизе хутӀараб гъодайищ цӀикӀкӀун баракат бугебали. Жинцаго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀикӀулаанила гъоб кванан хадуб гъадаро. Хадусеб гьебго суннат кӀочараб нилъеда, гьеб ккола лъим гьекъолелъул лъабго нухалъ хӀухь бан гьекъей. ЦӀакъ къанагӀат чи вуго гьеб жо гьабулев чи. ЦӀакъ къанагӀат. ХӀухь базе малъун нилъеда аварагас лъабго нухалъ хӀухьги бан. ХӀухьги базе ккола жанибе гуреб хьолбохъе. Гьекъолеб стакан букӀа, кружка букӀа, хьулбухъе хӀухь бай, цо гьекъана хӀухь бай. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарис, Муслимица бицараб хӀадисалда буго, жиб бицараб Анас асхӀабас: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتنفس في الشراب ثلاثا». Гьекъолеб мехалъ, лъим гьекъолеб мехалъ аварагас лъабго нухалъ хӀухь балаанила. Ва жинцаги абулаанила: «إنه أروى وأبرأ وأمرأ». Гьедин лъабго нухалъ хӀухь бан гьекъей сахлъиялъеги лъикӀаб буго, гьелъ къечги хехго хьвазабула, къеч цӀикӀкӀун хьвазабула, وأمرأ. Гьединго гьаб нилъер мари, риси, пищевод, гьанна гъоркье лъим гъолъиеги лъикӀаб бугила гьеб. Гьанже аварагас гьадинго жо малъуларо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинго жо абуларо гъос, цебехун нилъеда бицана, дуниялалъе букӀа, ахираталъе букӀа маслихӀатаб жо гурого нилъеда аварагас малъичӀо. Гъос жинца абулеб, гьабулеб жо жиндирго гурелъул букӀараб, гъоб букӀана Аллагьасул рахъалъан. Гьанже цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الكباد من العب». Яги цоги буго хӀадис: «أكثر العب من العب». ГӀемерисеб мехалъ гьаб тӀул унтиялъ сабаблъун кколила чиясул тӀатӀалалго хӀокьо хӀухь бачӀого лъим гьекъей. Гьанже гъоб хӀадисалъе шархӀ гьабун, гӀалимзабаз хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьаб нилъер тӀулги кванирукъги нилъер кваналеб жоялъул температура кидаго данде кколарила гъолъул, гьаб тӀулалъулги кваналеб жоялъулги. Яги гъоб букӀунила кваналеб жо, гьекъолеб жо цӀорораб, яги букӀунила бухӀараб. Гъоб тӀулалъул цинги температуралде гъоб рекъезабизе кканани, жиндирго температура гъолъ бачизе кканани, гъолъие букӀунила хасаб нагрузка. Хасаб нагрузка букӀунила тӀулалъе. Гьанже гьелъ гъолъул мисал бугила: «ومثاله صب الماء البارد على القدر». Доб бухӀараб цӀорораб лъим тӀей цӀеда лъураб хьагинибе. Щиб лъугьунеб? Лъимги пурхун бачӀуна, кӀудияб сасги бахъуна. Гьагъадинаб жо букӀунила нилъер тӀулалъул, тӀаде бухӀараб букӀа, цӀорораб букӀа, цадахъго гӀемер лъим гьекъон тараб мехалъ. Гьанже аварагас малъухъе хӀухь бан дагь-дагьккун гьекъанани гъоб цӀакъ бигьаго къабул гьабулила тӀулалъги кванирукъалъги. Хадуб жегиги аварагас нилъеда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рахь гьекъон хадуб кӀал холила чара гьечӀого, кӀал холила нужеца рахь гьекъон хадуб. ХӀадисалда Муслимица жиб бицараб бачӀун буго, Ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьум абулеб буго: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبنا فمضمض». Рахь гьекъанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги кӀал хуланила ва жинцаги абунила: «إن له دسما». Гьаб рахьдае букӀунин кьаралъи, жири букӀунила гьалда гьоркьоб. Гъолъул магӀна щиб? Цоги-цоги лъим жо гьекъараб мехалъ, гъоб кӀалдиб хутӀулареб, гьаб рахьалъул кӀалдиб гъоб жирги хутӀун, кӀалдиб кариесги багъарун цаби гӀусал хвезабула абураб магӀна буго алъул. Хириял диналъул вацал, валлагьи, цо 10 суматлъи бищун дагьаб, дида батун букӀана гьаб научный медицинаялъ малъулеб, бицунеб кӀал, рахь гьекъон хадуб чара гьечӀо кӀал хуле абун. Гьанже батана гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, 14 гӀасруялъ цебе жиб бицараб нужеца рахь гьекъараб мехалъ кӀал хуле. ШархӀ гьабун хӀадисалъ Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, гьеб бакӀалда бугила гьединго далил, кинабгӀаги цогидаб гъодин жинда жаниб жир букӀунеб жо гьекъараб мехалъ, кванараб мехалъ кӀал хулизе малъулеб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадусеб кӀвачараб суннат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб ккола: нилъее тӀаде нигӀмат щвараб мехалъ шукруялъул сужда гьабулев чи чан вугев, диналъул вацал? Чан вугев нилъер? Ватани чияс кверги борхизе бегьула гьаб бакӀалда, ну гьедигӀангиха. Шукру, тӀаде нигӀмат бачӀараб мехалъ, нигӀматал нилъер кутакалда гӀемерлъун руго, цере-цере умумузе гӀадин гурого. Гьеб нигӀмат тӀаде щвараб мехалъ шукру гьабе суннат букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хасго цо балагьун чӀараб, щвела-щвеларо абун дуда кколеб букӀараб цо нигӀмат бачӀана, бачӀараб мехалъ шукру гьабе. Яги цо балагь, къварилъи, унтун вуго чи, гӀагарал унтун руго, лъимал унтун руго. Аллагьас гӀажаибго хӀикматаб къайдаялъ рекъезабун сабабалгун сахлъана, яги мунго сахлъана, яги лъимал сахлъана. Сахлъараб мехалъ шукру сужда гьабизе чан чиясда лъалеб бугеб? Гьебги буго кӀвачараб суннат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадусеб, гьаб аварагасул суннат кӀвачараб, гьаб цӀакъго цӀалъазе цӀикӀкӀун рекъараб буго гӀолохъанал рос-лъадиялда. лъимер гьабураб заманалъ. Гьеб ккола гьабураб лъимада тӀоцебе щибго жо гъолъул ургьибе иналде тахӀник гьаби, тахӀник араб жо ккола гьуинаб жо лъимадул кӀалдибе ккезаби. Жиго тахӀникалъул магӀна буго чӀамизеги чӀамун, килищалдаги бахун, гъо лъимадул кӀалди дабазда киса-кибего щвезабун гъо бахи. Гьелда абула тахӀник. Гьуинаб жоялъул бищун цӀикӀкӀун рекъараб буго чамасдак. Гьеб малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Абу Муса АшгӀарияс абулеб, радияллагьу гӀангьу: «ولد لي غلام، فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم». Жиндие гьабунила лъимер, вас гьавунила жиндие. Жив гъоги вас гьавураб хӀалалъ жив щванила аварагасухъе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар танила Ибрагьимилан абун. «فحنكه بتمرة ودعا له بالبركة». Цинги хадув аварагас, лъица цебехун бицухъе, босун чамасдакун кӀалди жиндир кӀалди чӀамизеги чӀамун, килищалдаги бахун, гъоб кӀалди лъимадул лъулъадина киса-кибе щолеб хӀалалъ. Гъолда жаниб гӀемерал хӀикматал руго, нилъ хадур гъолелги хадур гъоларелги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, аварагас цоги-цогиги суннат, хасго гьаб лъимер гьабиялда аскӀо жакъад гӀолохъанаб гӀел гъапуллъулел, сагьвилъулел, цинги кантӀуларел бакӀал гӀемерал руго. Гьанже цинги хадур руго нилъ зигардулел. Лъимер бер ккун бугила, лъимералъ цинги шайтӀан жин жанибе лъугьун бугила абун. ЛъугьинчӀого букӀунищ гъоб, нилъеца аварагас малъанщинаб жо гьабичӀеб мехалъ? Къоба автоматически гьаб цоялъ кколелъулха бакӀ шайтӀаналъ. Я как ахӀизе лъаларичӀо нилъер гӀолохъанал цинги эбел-инсуда лъимер гьабураб мехалъ гӀинзунебе, как ахӀичӀеб гъобе шайтӀан ахӀдолаха. Гьел гурелги, гӀемерал аварагасул суннатал руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хириял диналъул вацал. Цинги нилъеда бихьулеб буго, нилъго руго нугӀзал, цо-цо ккун, кӀи-кӀи ккун гьал суннатал нилъеда кӀочон толел руго. КӀочезеги руго гьал. Аварагас хӀадисалда абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ». Гьаб ислам байбихьанила гъарибаб, гӀадамазе бокьулареб, гӀадамаз къабул гьабулареб жолъун, гӀадамаз жинда гӀажаиблъи гьабулеб жолъун байбихьанила гьаб ислам. Ва тӀадги буссине бугила гьединабго къагӀидаялъ, гӀадамаз къабул гьабуларевлъун. Хадуб абулеб буго аварагас: «فطوبى للغرباء». Гьединаб заманалъ кӀудияб рохел бугила гъурабаазе. Гьикъулеб буго аварагасда: «فقيل ومن الغرباء يا رسول الله؟» Щал чагӀи кколел гъурабаал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الذين يصلحون ما أفسده الناس من سنتي والذين يحيون ما أماتوه من سنتي». Гьел гъурабаал ругила гьел чагӀи, гӀадамаз дир хвезе, кӀочензе тараб, цинги гӀадамаз хвезе гьабураб дир суннат, пасад гьабураб суннат къачӀалел чагӀи. Щиб гъо къачӀаялъул магӀна? Цебехун бицухъеха нилъеца, чанги жо бугелъулха нилъеда гъолъ жубан, гӀадатги суннатги батӀа бахъизе лъалареб хӀалалъ. Лъалел чагӀаз гьаб жо гӀадат буго, гьаб жо аварагасул суннат нух буго, амма батӀа гьаби, гьеб къачӀалел чагӀи ругила цо, гьезие бугила кӀудияб рохел. «والذين يحيون ما أماتوه من سنتي», гьединго гӀадамаз кӀочензе тараб дир суннат чӀаго гьабулел чагӀи. Гьезиеги бугила кӀудияб рохел, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб хӀадисалъул буго цоги риваят, Муслимил хӀадисалда: «إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ». Гьаб ислам байбихьана гъарибаб, гӀадамазе бокьуларев, гӀадамаз къабул гьабуларев жолъун. Нилъеда лъала 16 сонал букӀана Маккаялда ислам. ЦӀакъ дагьаб чагӀаз гурони къабулги гьабичӀо. Къабул гьабуна гӀицӀго гьижра гьабун хадуса Мадинаялде. Гьедин байбихьана гьаб ислам. Ва тӀадги буссине буго, гьелдаго буссинеги бугила гьаб ислам. Кинго буссине бугеб? «وهو يأرز بين المسجدين كما تأرز الحية إلى جحرها», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьадаб жиндир картӀиниса къватӀибе бахъараб борохь тӀадбуссине киниги картӀинибе. Жиндир заманалъ Макка-Мадинасан байбихьараб дин ислам бакӀаризе бугила добего. КӀиябго мажгиталда гьоркьобе. Маккаялъул Масжидул ХӀарамги, Мадинаялъул аварагасул мажгитги, гьелда гьоркьобе бакӀаризе бугила ислам. Гьелде щвезе бугила исламалъул иш ахиралда. Элъцинги, хириял диналъул вацал, хӀалкӀараб къадар аварагасул суннат чӀаго гьабизе ккола. Цо гӀажаибал мисалал руго, церехун салафу-салихӀуназ гьеб кин гьабулеб букӀарабалиха. Имам АхӀмад радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «ما كتبت حديثا قط», дица цохӀониги нухалъ хъвачӀо цониги хӀадис, гьеб хъвараб хӀадисалда, лъараб хӀадисалда дица гӀамал гьабун гурого. «حتى مر بي», гъоб хӀадис лъазабулаго хӀадис, цӀехолаго, тӀалаб гьабулаго, жинде щванила цо хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас хӀижама гьабураб заманалъ, ва хӀижама гьабурав Абу ТӀайбат абулев чиясе кьун бугила динар. Динар кколаха меседил монета, гьеб гӀемер жо ккола хӀижама гьабиялъухъ кьезе кканани. فأعطيت الحجام دينارا حين احتجمت. Аварагас гъодин гьабун батиялъ, жинцаги хӀижама гьабураб мехалъ кьунила динар ва хӀижама гьабурав чиясе, хӀатта хӀижамалъул багьа гъодигӀан кӀудияб гьечӀонанигицин. Щай? Аварагас гьабун букӀинел цо жиндир заманалъ. Ва гьединго Суфьяну Саврияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьесул хӀакъалъулъ абулеб буго ГӀабдуррахӀман бин Магьдияс, рахӀимагьуллагь, жиндихъе щванила, жиндихъе щвечӀила цониги хӀадис, Суфьяница бицунеб жо буго гьаб, إلا عملت به ولو مرة, цо нухалъ гьелда гӀамал гьабун гӀаги жинца гӀамал гьабичӀого течӀила гьеб хӀадисалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин къай цӀунлеб букӀана гьез гьаб аварагасул суннат, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги хасго гьаб нилъер заманалда къойдаса къойде гьаб динги загӀиплъизе бугеб, аварагасул суннат кӀочезе бугеб заманалъ гъолъул хасго кӀудияб кири буго. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر شهيد». ГӀадамал, цинги дир уммат пасалъараб заманалда, ай, гӀадамал дагь-дагьккун диналдаса руссизе лъугьараб заманалда, дир суннат, дир нух ккун чӀарав чиясе бугила шагьидасул кири. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.